Okey geng, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel saya. So hari ni kita akan tengok cordless table saw pertama daripada Bosch Bosch GTS 18V 216. So saya beli ni daripada Siangho, order daripada dia hari tu. Harga dia dalam untuk solo solo dalam 2000 lebih sikit je. Sekarang ni saya tengok dah ada dah yang orang jual dalam Shopee yang siap package sekali dengan Procore bateri Yang ni punya tak datang sekali dengan bateri. So yang ni saya ada pinjam bateri sahabat untuk try dengan benda ni. Saya juga akan test pakai guna bateri Makita 5AH dengan dia punya adapter So package dia datang dalam kotak je. Bila kita dah unbox semua tu, kita akan dapat dia punya table saw dia. Kita akan dapat dia punya wrench dia. Kita akan dapat dia punya blade guard, miter gauge, push stick, fence, Allen key untuk dia punya riving knife, blade pun dah dapat sekali, dan kita dapat dia punya manual lah. Jadi itu semua barang yang datang sekali dalam package dia yang dalam kotak solo tu. Semua aksesori yang disertakan sekali dengan table saw ni semuanya ada tempat dia sendiri dekat table saw ni Jadi dia ada holder untuk dia punya spanner dia, untuk dia punya push stick dia, Allen key, semua pun ada tempat dia. Jadi kita boleh packkan terus dan senang untuk dibawa merata-rata lah benda ni. So benda ni memang betul-betul mobile. Berat dia tanpa bateri ialah 21.6 kilo macam itulah. Dan boleh lah kalau seorang je nak angkat benda ni, memang boleh. Untuk specification dia, yang paling penting sekali yang kita perlu nak tahu, dia punya blade dia. So blade size dia adalah 216mm. So 216mm bersamaan dengan 8,5 inci lah. Jadi size tu lebih kecil daripada typical table saw biasa yang kita dapat kat sini, yang size yang blade nya bersaiz 10 inci. So yang ni 8,5 inci, dia kecil sikit. Dia punya max RPM yang ditulis dalam brochure dia adalah 4,500. Saya akan test nanti guna RPM meter. Dia menggunakan bateri Bosch yang 18 volt nya, 18 volt 20 volt. So yang ni saya ada yang Procore punya 8AH. Memang dia suggest pakai Procore. Kalau pakai bateri biasa pun boleh, mengikut literature dia, tapi recommended bateri untuk table saw ni ialah Procore punya bateri 5.5AH ke atas. Jadi yang ni ada 8AH, jadi kita akan test pakai 8AH. Tapi saya akan test juga pakai Makita 5AH nya menggunakan bateri adapter tengok kalau dia boleh running ke tak. Untuk potongan dia dalam literature ada tulis maximum cutting depth 70mm jadi dia boleh potong 7cm punya ketebalan. Kemudian untuk 45 degrees punya potongan, dia boleh potong hingga 50mm punya ketebalan. Maximum rip capacity dia ialah 640mm. Jadi kita boleh buka lever ni dan extend dia punya table dia, dan kemudian kita boleh rip sehingga 640mm. Itu dah cukup okey lah, at least dah lebih daripada 2 kaki. Jadi kalau katakanlah kita nak rip satu plywood, kita nak pecahkan 2, dah boleh. Build quality dia okey. Kalau kita tengok ni, dia punya body dia adalah plastik, tapi bukan plastik murahan. Dia punya isap frame besi. Kemudian kebanyakan partsnya adalah daripada sejenis polyplastik Semuanya tak ada masalah. Memang sinonim dengan Bosch mengeluarkan tools yang berkualiti. Miter gauge yang dia bagi sekali ni hanya yang basicnya je lah, tak ada apa-apa benda special. Memang just plastik. Even mounting untuk extra fence dia pun hanya satu saja. Jadi kalau apa mungkin kita tebuk sendirilah dia punya miter gauge ni supaya kita dapat dua mounting point Dua mounting point lagi stable daripada satu. Satu ni mungkin tak stable sangat Dia tak ada positive stop, dia tak ada apa benda pun. Hanya ada indikator ni dan longgarkan macam tu je lah. Memang very basic punya miter gauge. Tapi miter slot dia standard punya size. Kita boleh pakai aftermarket punya rails yang beli daripada Shopee ke apa jadi boleh pakai dengan ni lah miter slot.
Kalau nak ketatkan lagi, kita adjust pakai dia punya adjustable washer ni lah. Untuk dia punya fans so dia boleh store kat bawah ni, kita boleh keluarkan. So fans dia sebenarnya kecil je, kita boleh buka dua ni. So dua nut ni kita boleh buka untuk buka dia punya yang extra fans ni jadi sebenarnya fans dia kecil je. Nampak besar ni pasal dia ada extra fans ni. Ini untuk guna plywood nipis Jadi sebenarnya fans dia besar ni je. Besar ni je. Yang ni guna dia bila kita nak clip plywood nipis dia akan pasang kat sini. Jadi benda ni masuk, kemudian dia ada lubang kat sini. Jadi kita boleh guna macam ni lah, ataupun boleh mount kat belah depan ni. Kita boleh mount dekat sini Satu masalah bila kita pakai fans tambahan ni ialah bila ni lah, kalau kita pindahkan sebelah sini jadi benda ni akan mengganggu. Benda ni kalau kita bawa mobile, rasanya kita tinggalkan je dalam bengkel yang dia punya extension ni. Kita hanya pakai dia punya fans sahaja, fans basic sahaja Bila dekat dalam bengkel, baru kita boleh mountkan benda ni bila perlu. Fans dia ok lah, memang tegak lah. Apa yang kita boleh expect daripada Bosch, memang dia deliver lah. So fans dia memang tegak, senang nak pakai, quite smooth juga. Cumanya depan dia ni ada play sikit, tapi rasanya boleh adjust lagi tu. Tapi bila kita lock, memang tegap lah, memang tak pergi mana-mana. Untuk kontrol dia punya naik turun, dia punya level dia memang sedap lah. Memang sedap lah, dia smooth smooth saja. So mungkin sebab baru lagi. Tapi satu benda, bila katakanlah kita pakai untuk dia punya darjat kemiringan ini bevel lock dia. So bevel lock ni bila kita dah unlock saja, dia akan terus jatuh. Dia tak ada pinion and drag gear macam kebanyakan table saw. So sekarang ni dia kena tolak pakai tangan saja. So benda ni memang dah biasa lah pada portable punya table saw. DeWalt, Milwaukee semua pun sama macam ni, tak ada rack and pinion tu. Jadi kita kena hati-hatilah bila kita pilih tu. Jadi kalau pakai table saw ni memang lagi senang pakai dengan digital inclinometer lah. Ada saya pernah review digital inclinometer tu. Pakai benda tu lebih senang untuk kita tengok dia punya berapa degrees yang kita nak potong Kemudian dia ada positive stop So dia ada positive stop dekat sini untuk 0 degrees. Jadi bila kita sampai kat 0 degrees tu, dia akan berhenti terus Yang tu kena tune dululah. Kita tune nanti dengan digital inclinometer untuk 0 degrees dan untuk 45 degrees So nanti bila kita tolak sampai habis ni, kita dah sure benda tu pada angle yang kita nak. Jadi bila dah set tu, kita tolak dan kita lockkan balik Okey, untuk RPM test dia kita akan pakai satu menggunakan Procore punya bateri dan kemudian saya akan test menggunakan Makita punya bateri 5 amp per hour punya, menggunakan Bosch punya adapter Jadi kita tengok bezakan RPM dia antara kedua-dua bateri. Jadi untuk Procore punya bateri kita dapat 4293 Kita tukar bateri ya. Okey, so kita dah tukar Makita punya bateri. Kita try tengok RPM dia berapa. So dalam 4231
So lepas ni kita akan test pakai vacuum pula jadi konektor yang sama saya pakai untuk Stanley saya. Yang ni saya buat sendiri pakai PVC. Nanti boleh tengok link dia dekat description cara nak buat benda-benda ni. Boleh masuk ngam so okey, boleh masuk ngam. Jadi saya punya dust collector hanya perlu pakai konektor ni dan masuk ke saya punya dust collection system okey, so kita test pula tengok macam mana. Okey, controlled sound testing So ini kita akan buat dia punya test sound Ada orang request supaya kita test antara corded dengan yang cordless ni So saya ada Stanley 1801 ni, kita akan test dengan GTS 18V 216.